Arismo, gant fan Jacques. Laouen e oa Nathalie ar mintinman. O paouez d'an endro deus ar skol e oa. An e oa bet hini e bet outo evit leva. Na Laura, na Etienne, goude mi diche roet peb ar vouchig deo var dreuzou ar skol. Difennet e oa d'ar gerenman e bars ar skol e han o ar surentez. O ton braz emaint, a zonjas hi en ur belad eus ar skol Jean-Paul Sartre, o renem zila etre an otoioù niverus mat an neurze. Var un dro e oa laouen pa vele i bugale o haloupat da gaout o mignonet. Met en ur modal i doa keun eus un amzer zo bet, pa bignouzen o terrel stardouti. Ne felle ket eo leze lidorn, koulskoude, dec'h e oa c'hoaz, pe neus ket pell dan e beta. Bu an tre had kavaz i c'har a 10 minuten goude o er ger. Daouz deiz a maouez er ger e oa ur bern labour o c'hortoz anei, gwalc'hi, fera, plega a renka diliat, lakad urz er c'hoarioù hag er c'hoariellou. Neus ket par da vugale yaouank evit lakad reus, a pa vez ezom renka, neus mu den. Ne vele ket an eur o tremen, gouzout a re e vefe daoman da gerc'had aneo da greste, met amzer a oa c'hoaz. A grestou de skiltra zonerez an eur rentre. Un an bennak d'an eurman e kreiz ar mintinvez, a zonjas hi. Ne oa ket o c'hortoz tut. Ma vefe bet mam ni diche ket zonet. E le vefe tre en ur laret kreñv. Mamio, un an bennak zo? Ne oa ket hi. Piv a c'hellfe bezañ? Ne oa sanset den e bet tremen d'an eurze. A grestout de zonjas da Nathalie eus ar pez a laret di bugale ar zizun tremenet c'hoaz. A rabad mont gant neus forz piv. Ne ket peguir e ra an den ur mousc'hoar bras deoc'h e o mad mont de heul. Ma nouzit ket piv an elin em ginnig dirazoc'h a rabat d'oc'h digeri deon. Surtra d'alveze vitive ben ar fin. Tostad a reas ouz dor an antre didrous ker, dre veren an nor e tammvele eskeud. An o ebet ne zeuas disperet. Ken didrozal e pelas duz an nor, pa bignas gant an diri e poanias evit chom heb ober an dister a trouz. Divar brenest kamp ar vugale en ner e c'hellfe gwelet esor piv an denze. Ur vech en em gavet ar gambr e tigoraz ar prenest goustadik tre. Deus al ler maoa e hele gwelet en traoñ, an hent, an ales, ar bleunioù zo ken, heb er gwelet. Gwell a den er ebet n'en diche zonjet kas se zelou da lai. Me gwelloc'h e oa chom varevez e ken kas. Dam zigeri a reaz ar prenest, trak kin ar pez a fote vikaout ur zel war an den a oa deud da zirenka anei. Po de liziri. Ne oa demet po de liziri. Tieuz ar pez a vele, e giletten, e gasketen. Hop al a reaz dean eus al lai. A merzout de vos c'hoarzh. Digarezit, ne moa ket klebet justu gant tout an trouz ar zunerez. Disken a ran. Tostad a reaz Nathalie eus an nor, krena re un tamm, droug zan ne doa. Ne vefe ket gwez da zispleg a perak, me ne blije ket re deiz an digwez. Un nebeut pazioù a chome deiz d'ober. Ne vele ket perak et e hemañ dirak dor e zi. Digarezit a hanon n'intro mezon ev. Ur pakad meus evit oc'h. N'eo ket hi doa laket ar pakad zet da zon. Gweltas? Igwas? Entual e kroger ar paout da gaout hir e amzer. Juston e voez e oa un tamm hegaset e oa. Galen Michel lakad anian er voest, me gouzout a ren e oa er ger. N'en oa ket laret gweltas tra pe dra en devezioù diver. Laura hag Etienne o bugale? Ne oa ket posupl. Revian e oan evit ober traoù a seurtse. Ben ar fin ne oa ket kalz a dra, nutra sur mat. Petra zachet da ijina. Perak e doa anvel se. Digeri rez an nor, dirazi oa un den mousc'hoarzus, ur sapre pakat braz, livet e gwen, var bouez un nebeut skridou e ru a du, asten a reaz an den ar paket dei. Gantan ive oa ar strobad follennou. Un dra bennak oa da zina zur. Var a stred, pelloc'h, e gar, un an melen, vel just, ken pell oa ma ni oa ket gwelet resisoc'h. Gwelet mat a re Nathalie e oa menet an den da vont betek barzanti evit re ar pakat. Men ni doa ket gret hi e zonj. Ne ouiket a prest e oa da lakad un den an vezeket da vont tre en izi. Zinet i doa, evel mi doa galet.
Hizio an deiz ranker kemer en dorn un tamm baziskis a gober un arwez war ur veren. Lare deve zina deuze. Ne denne ket kalz un tamm merk e oa o paouez ober eus isinaat ur boaz koulskoude. Ne vern. Ne vernet ar faktour dan e beta. Ne raik e force kontant ma oa da gaout ur pakad ne betor da gas. Ne jomas ket da glas kasten ar goz, nag hi ken eubet. Da stumerikou, ober vant da saludi, a hean ober anterdro er jardin a mont varzu er glout. Vardo l'arzal e oa bremañ ar pakad bras se. Ne grede ket Nathalie digerien ean. Piv on oa laket anean da zon. Gwelloc'h e diche kavet kaout un an all en e c'hichen. Me ne zefe ket gwaltas i gwaz da zebret e grechte. Ne vefe kin nemet Laura hag Etienne gati. Da c'hortoz e c'helle hi zelet pis ouz ar pakad. Nathalie a gwaltas Maisonneuve, pevar a daougen stred ar penduiget, gwere, evito eo ar pakad. Gant an AGLMF, eus san Rémy les Chevreuse e oa kaset. Nan a veze ket. Piv on oa bet da rampret ganto, Laurent? Hej a reaz anean, i dious skoan war revez, un tamm trouz bi an bout da veze klevet. Un tamm mat a amzer e chomaz Nathalie a jeit war ur gador, o zelet dirazi ouz ar pakad kevrinusman. Petra ober. Direnket e oa Nathalie gant ar pakad a oaze o plad a war an dol e kreiz ar pez. Ne gredeket digerian ean, me gelou da re a tao klas gouzout muioc'h divar eben pe dan ne beta divar ben a haser. Luga an urziater, klas titourou war an AGLMF. Biskoaz, ne oa ket a AGLMF e Saint-Rémy les Chevreuse. Na dan dextret gambetta, na nimbler all. Penaos e c'hellber pochupl. Duluzia a fer guden. Da oa pellgomz dan tiker eno Saint-Rémy les Chevreuse. Trugar e Google. Va digrez ed entron, ne stal ebet an veze develse Saint-Rémy les Chevreuse. Faziet d'or sur. Marteze oc'h mesket gant ur bali gambetta zo e bur surivet, nepel allemant. Faziet, a petra c'hoaz. Zelet a reaz en dro ouz ar pakad. Ni doa ket huvret. AGLMF, dextret gambetta, triouer trugen, pevar an deget trugen, Saint-Rémy les Chevreuse. Setuer pez oa skrivet war ar pakad. Ur chomler faous. Ne c'helle ket kas ar pakad en dro de behen. Ne plije ket eiz seurt afer. Ur farsaden? Ne oa ket gwall drôl. Ne oa ket evit gortoz pelloc'h. Digeri a reaz ar pakad. E kreiz ar c'hartons kenta e touez ar boulou polystyren un eil pakad, un tammad bihanoc'h. E touez ar brujunachou e oa dirazi e oa bremañ un objet na dene da nitra, 5 cm hirder pe war dro. Ne oa nitra da heul. Ah, eo, un lizer. Demet deoc'h, len a rid al lizerman dremo peus digoret ar pakad a kavet d'an arismo. Daou ben en eus, evel mo peus gwelet, daou duz o d'ar vu e chans a di chans mesket. Ar yen hag ar yang, an eil a ya gant e gile. Deoc'h e vo ar chans, ur seurt chans. Gourem nou. Pa vo an arismo en o kers e vo sevenet o c'hoantou, gant e vin reiz, posupl a komprenus. Ki zidig eo an arismo a gwez da gompren buan petra rafe va deoc'h. No po ket ezom zoken hen lavaret a voez huel pe zoken a voez izel. Gwez te an arismo da velado pue da gem o planeden da zi henchao tonkat. En eskem evit kementra gounezel gant eur, e c'houlen an arismo e hopr. Bue un den, un an zo vervel, pe lak e diez bras gant un atak poulout. Un an a varfe abrit pe ziviert. Eston et libre e oa Nathalie. An arismo ze, laret vefe bet un tamm kwadordinal, ne oa ket brav ken. Penons e c'helle kaout galou develse. A berz an diaoul, pe ur farsaden vefe. Ya, ze ni oa, ur farsaden, a berz piouta. Kreg e reaz da zevel listen an dud da vefe bet gwez d'ober sur tro gant deo. Evit ar vech e oa bet hegredig. A lo deus o mignon e dar e gwapouto, outi restol, ablamor da ze. Gwas a ze evito, an ol rerioù strizse, ni doa ket direnket. Gwelloc'h e kave be a hegredig betek be a gwapait eget be a ur vaouez reut, yin a di zeblandoù kementra. Ha ma vefe gwir. Ha ma c'hellfe an arismo se digaz dei kementra a c'hoante? Men o zioù e leiz a zeuet a Nathalie. A goude un an all. Kaout un tre de bugel, pe
Kao de labour pegurit oa diskrog evit sevel an daou vugel kenta. Pe c'hoaz kao d'un ti brasor a braouar en ur gemun sioul. E fons un draunien gant ul liorz braz a gwet dero var vord an ent a gasfet o zi. A duzer penal un ti gward ave fet deo ive vel just. Gweler oa azeza a lakad aneo en urs. Me ne oa ket ez ober an dibab lakad un urs a marteze oa gweler ober an tolese gant un drabennak disteror. Hag me diche ar bugelal, labour neve, marteze diche keuz buan. Gweler e oa lakad an arismo ni chakot a mont ober an tamm tro, zellet ouz ur stalioù. Un eur a jommer c'hoaz a rogmant da gerret ar vugale. Lor ed oa vid mont e ker pa zeu a zonj dei. Gortozennou, mankout are gortozennou vid ar vugale. Man e feke gwastili gant chokolad e klemfe lora hag Etienne. Gweler oa mont justud a gur mahat. Tapet buan ar choko oa boaz da gemer a chukfruis. Tremen er hef buan. Intron, o tiket chans. Bah, dal red aneo, morsen e rounezan. A tao ar memestra. Traoù da skraba, nao c'hambo da zo. Daou e skraba 3, ma ve hevel ar chifro di squashet e vez gounezet ar zammat. Un touel. Na pet gwech oa bet dipite, Nathalie. Ha pa veze gounezet e veze ataou bitrakout dister. Bremañ, ne grede kekin. Dastu ma rei frenat dennou e ket ma war gefierez o poueza e legumch. Meur hag an euro a c'heller gounit a vechou e mestra. Nao c'hambod na oa kuzet gant un danvet du. Gant ar c'hambod en ner a zio e krogas, 50 euro a zeuaz war vel. Penañ zober bremañ. Meur a vech i doa klasket dija er sizunio tremenet, a kollet, a skrabet an ol gombodoù, a komprenet ne oa morse trihinvel force pegen braz e oa ar zammet. Lakom dre dol chans fe fet daou gambod all merket varno 50 euro. Peler kavout aneo. Ni doa ar gwir da ziverkan emet daou gambod war an eiz a jome. Un an war bevar. Pem war nugen dregan a chans. Ur penadig e chomaz Nathalie i dorn er van. A hid a choaz, ket gwellor an inen traon e kreiz. Un tampouan gof a zeus dei pa oa o skraba. 50 euro a voe di squashet. War an en mat e oa. Me chomare ur plas da skraba. Ur chans war 6. Pe war zek dregan a chans. Nebetre. Peler. Agrestout e te a zonj dei eus imam. Ne oa nemet ur c'hoari. Chansou braz il oa da gol force penans. Di babareas a c'hombo dentraon a ziou. Emañ bihan e gorn a blije dei. A keir il oa gouzout petra larfe imam e krogas da ziverka lioudu goustadik. Da genta e teuas euro war vel, a goude ur man all, a goude ne grede ket. Derc'hel a reas war e anel, gant hivin e zeas dan pemp. Gounet di doa 50 euro. Talvezet en oa an arismo.